Talafalava o Tala yo Vaifanua le Samoa Entertainment TV mai pia. Ono o atangi ai le toi fo i mai o le faipule le tumalo sa fatalua le fionga tuia pua fotongi le toa. Le taunu ungo le faitaunga mua le palo tala i titi alo nai tumalo. Na ia maua palo tai valu se lau lua sifulu. Tu sa malua se lau ono sifuiva palo tolo SSA mo le suita uva. Olo na lua mai le fionga le Leilua sautanga aso. Na ia maua palo tai lima se lau lima sifutasi. O le suita maita ina tau wa mai mali ile fionga tole fua na ia maua palo tai se lau mo le ono. Watangia mai fo ele palo ta umatangata le stalo le tu malo ina ua umane. Mai le afe iwa se lau lua sifutangata le stalo sa fatalua. E se lia le lima se lau tangata le i osi o le tu malo. O le toi fo ele tu malo e whaila na palo tala i titi ina watangia mai le taunu unga le palo tala i titi le fina ngalo le to tele e ave la la tau lango ile mai nga fa upu fai le fas fa to ile to Samoa o tasi o lo o taita ia le malo. Ma toi tusi awai ile fionga tu ia e fa awaulo na lima tau sangol no fo ingalo na sulvalo palmene o Samoa. O le falpalo tatasi no suatia le moto le metisi le ua suatanga so e lua sela mo fitu to le fo e tasi tu ia se fulu fitu. Falpalo talua i vai ele whakasa le ua suatanga so e fitu to le fo lo salia lua tu ia lua sela lima sfulu iwa. Falpalo tatolu i fusi e kalesia metotisi le ua suatanga i fitu sfulu valu to le fo e lua sfutolu tu ia lua selau. Falpalo ta fau sanga le whakasa le ua suatanga lua sfutasi to le fo e lima sfulu ono tu ia iwa sulfa. Falpalo ta lima i tawhitoala le whakasa le ua selau whawha to le fo e tolu tu ia fa sulfitu. Falpalo ta ono i mulivai kalesia katoliko le ua suatanga e lima sfulu to le fo e sfutasi tu ia selau tolu tasi. O pripo le tau nuu o le palpalo talumela malu le special brood i tate le ua fasulfa to le fo e iwa tu ia fitu sfululua. Afe lima selau fitu sultasi na palota o le afe iwa selau lua sfulu tangata na le stala tu so le valu sfulua pasene na palota. O palota na maua e suita uva le ua suatanga so e lima selau lima tasi to le afua e selau moleono tu ia e valu selau lua sfulu. Palota SSA tu ia le ua lua selau ono sfuluiva. O le whaitaunga alo i o le palota la ititi o le afunga ina mai le ofisa palota i se taimi o iluma. Ai ono toi suia le whaitaunga mua. Inisio tala o le pale mio Samoa le fionga lau. Inisio tala o le pale mio Samoa sunga lau le mali e toa po la taivao. Le ua tea po la taivao fose Schmidt. Leisi malo fa alolongia o le whaamnatuina o le selau tau sanga. O le pulenga New Zealand o moto toke lau leo avea pea ma territorio le malo New Zealand. O le whaamantungo le sentuli talu o na se ane le vainga o to e lau mai a Peritania ia New Zealand talu mai Februari o le tasiva luono. O sa o le whaamantungo le selau tau sanga o toke lau o lo malanga atu i fo i ai le Governor General Dame Cindy Cairo i le vaa o le ngā taifale le Canterbury i le vai aso le nei. Ma sia a tafu nuku nonu mwhakaofo. Ma whaia sauninga o le whailo inga ma le tau pulenga. Ai o whaalapo tuputunga tina le whatu pai. O a singa ia onga whale mai malmalo si whafowina. O whaamanianga o le se lautau sanga. Na mori mau mai e foi le whaamanianga mai le tupu Peritania sa lesa le tonu le wholaunga se lautau sanga a toke lau. Mai avi ia le tau mawhainga a toke lau. O sa o se lau tau sanga na amata mai lawal masino Februari o tau sanga ne e au fia ai fo launga o vaa. Lena whai ai Wellington e New Zealand masina le nei. Peita e o le fulaunga a le vaa o le ngātai whale a Samoa le Vaifanua tolu. Mai a pia i toke lau le fia fina nafi. O ta ua le itu lawa leo lo malanga toa le fionga le pale mia. O sui o le malo mal vasenga o leo mal pui ngo le saunga le mu. Ai o le tau nuu manuia toa inuku nonu mo le sauninga. E iwa se ne le unite le tufanga le UTOS, Unit Trust o Samoa le ua whaelo mai. Mo le tausanga whaaltupe whaaiwina le stolus fulu masino unilu o luono. O le tufanga i tausanga taitase whaamautu wai le naunauta ingo le UTOS ina ia maua pea tupe whaasili ngā whatau le maina mo sui wha unite. E se fulu tolu te sima le valu wha miliona Tala le au wha ingol tino i tupe.
O leo le a whaasafua mo sui whai uni te uma. Wa whaamawina le stala le stols fulo uni lu olo no mai sili atu. I le walu afe lua se lau sui whai unite o le aanga waa mo le whaamanuianga. O le tufatufanga iwa sene le unite e tusalea. Ma le whaatesi ma le whaatansi pasene pe a whaapasene. E fitu te si ma le iwa whaapasene le siti o le taua o ngā o le unite. Na whauma mo le sfulua masina o le tausanga whaaltupe. Atu whaatsia vaenga nei e lua e mawai le sfulua te si ma le tolu 5%. O le au te lenga leo le whaapoponga i teo ngā tupe. A sui whai unite mo le tausanga whaaltupe lu olua 5 lu olua ono. O sui whai unite uma uanga waa. O le ama whai ona whaatino ala tau filfilinga ma le asonga fua. Se fulu tolo yu lailu olua ono. O le ama whai ona whailoa mailau filfilinga e le ngata. I le ofisa au tūlfunga whale tolu le whaltupe wa tina e savalalo. Ai whapena fo i lunga o le au onanga wha teknolosi i le app.utos.ws. Ua whaaftai mai ai le tausi mā vaenga, komite o whaatonu, whapela o whainga aluenga i sui whai uni te uma, o lo o lātou langolango sua, ma le talitonu ina pea, o le au aunanga a le Unit Trust of Samoa. Whamtalanga mai le malo, ua whaamautul tau tino ngā le malo tutu tasi o Samoa, mo se Pasifika fi le mu masaunga le mu. Mai le so upu le ufa amau le malo tutu tasi. O Samoa papolenga e tusa o le mea tau whaatontonu alunga mao al malo saina e pe ona whaatino ai ala tau whaataita inganga i mai i le vasa Pasifika i le aso ono Julai. Na longo alo ia Samoa e winga i lea whaataita inga saina. E tawala mai tūlanga whaavao malo i le ofisa lompasa o saina i Samoa nei ma au mai eise whaamtalanga i le whaataita inga sa whaatino. I lo lato manatu na susolo lava nenga o yo inga e tu sama tula fono whaavao malo ma e le i whaatutuanga i sao i se atunuu. Ai o se awala fo i lea e ilo ai a lato tāpenanga i a lato mtafa yoi o se atunuu e whaalangolango i mea tau ma upenga molo lato puipuinga. O Samoa ua loa le la whaapaanga masaina, ai o se atunu fo iolo o tele ina so alau pule fliuta na inga whaapaanga i tūlanga whaavao malo ma le fono a taita i o atunu o le Pasifika. Ia fianga ui tu a inga o whaataita inga whaape nei le tausia le leo le fi le mu, ma le malu pui o le nei tūlangi. O tūlanga ia e au ai ina whaailoa i le malo saina le popolenga o tangata o le tūlangi le nei, ma le whaao ngā ina ai o ngā Samuel Pasifika mo ia whaamoe moe. E whaamtalanga lawa lea mailu tātou malo e le ngata i lea e whaamawhaina fo i le tāua o le lava o le taimi e longo umai atunu o le Pasifika o le whaatino ia fufuanga ma whaatino fsota inga i awala malama lama. O le manato au tu ofisia umai atunu o le Pasifika ia mana ia ma whaatāua e paanga uma le tūlangi e au fiai ma le malo saina. Ia ta iala whaavao malo, whainga whaavae mai a inga o malianga whaavao malo. E au fiai le Ocean of Peace Declaration, ma le whea ngaingo le South Pacific Nuclear Free Zone Treaty. O lo ta oto ai le nau ta inga mo se Pasifika lanu lau awa saonga le mu to fi le mu, ma mawaa le whaalo alo ngia ma le wawhea alwai. E le tauna abel Pasifika se no whanga i whaavae ai, ia ni whewaiawai inga mani whaatau vanga o le malosi o malo tere lolangi, a ia avea o le whatu o le whealofaninga, ma se sone o le fi le mu. E tu mau pēl tau tino ngā Samoa le wā whaafea ngai ai mana whaapa anga whaabao mā loe a tangi ai. Lo tātou tutu whaata se lango le nofo whaalwhani ma le whaatu mau le ngā lue wheo ai. Tala nā yo Vaifanua mai Samoa, le Samoa Entertainment TV, manuia le alo atu le sapati, whaopoponga i le vai a sofau, ai whaasoi fuaia.